Naende nkoigwa nateba buya ng'aki inche na omonto o two term nkomosupport ande William Ruto, but in the case eye y'amang'ana yokoramana, nare koba ere ne president inche, inche Apoko. Ekero aba are kondama, igo ngokira. Because one thing I believe, nkeri ng'a nonya amariko agontebia ekero ogosoma ase egetabu kia amang'ana akorwa ng'a Proverbs, emereng'ani, egoteba ng'a ogotairaneria gose okoiraneria kwa obwororo ogokendia endamwamu. Akire abanto aba bare gokwana rimo bakire because mbakoirora but the more aragenderere gokokwana torochi agekwana western nagekwana Homabay ogekwanire igoroo Migori still naro ago accelerate naba. Naba bande ntagete kobwatana na amang'ana omoraria omwana ominto akwane aa, nkeri ng'a noyo aba bande bakorigia oborai, naye ekero okoiraneria oria ore ime office, abanto naye ngokorigia bare ng'aki onye gokoiraneria iga, ekero orasoe ng'aki orakore ki? Ng'aki orabe. Igo rende abanto aba bonsi mbatakeire basikane, na amasikani omanyete tari kogurwa agocha korwa ase omobere buna Nyasaye agotongete. Igo nabo tware gosaba ng'a onye totagete ense yaito etware omorembe, ne chikura chigocha omwaka ogocha, because ekogenderera iga, okoramana oko kogenderere iga omorari akogenderere iga korwa bono mpaka 2027, narori ense ekoba omorero naende egosareka. Inche nogosaba kwane ng'a abo bagoikera omorari bwe omo omorai bwense, bamokanie, bamotebie ase obwanchani atige koiraneria abanto aba bande ba opposition. Naende nabo abande bagoikera opposition, gochakera matiang'i ase seito, inche nare kobera naende na omorisia bw'ekanisa are gokira. Because korama oko, abagusii bagoteba ng'a nakinete na magokoro lakini nachete agakwa, are goteba ng'a ekero kwaramirwe, ringania okoboko iga. Gokorambora gokonora eng'ana eria kwaramwa nere okoboko, roria omanye ng'a amang'ana ayio namakoro. Lakini onye teiyo, genda, nyetigane. Na inche motebie ng'aki, naye gokoramwa kira. Because I, I knew him, he never used korama na koiraneria. Lakini rende naende na mbwate ase omwana ominto ng'a kemwanyabanto, kemwanyabanto ekero kwaramire nabo okoigwa bobe, but eki kere ekebe nokoirora. Bono okoirora koria nakwo nare goteba ng'a inche nyikere president ore omosani one Ruto nkomotebia ng'a Mister President, abanto aba nabakorama, aye tigana nabarabwo, kora egasi yago, abakenya boka bakore ki? Barore. And do you know, inche eki naranire igoro ya politics y'abararia, nkeri ng'a ekero ore ini incumbent nari narenge oborai kiogoro, ekero abanto bagokorama, okire, you will get more sympathizers. Yeah, yeah. You will get more sympathizers because abanto bakorigia ng'aki, iga gaki ere nonye gakare omobe, nki bono bakomoramera mono iga, yaya, roria egento gete nkere aria batagete, naki ere bakomorama, yaya tiga oria roria akore ki? Agenderere. But the more okogenderera naye koiranerania na abake bago, abanto bono bakorusia hope on in you. The same way in opposition, bono inche inche I cannot talk about Gachagua, I'm only focusing gotebia omwana ominto matiang'i, let him stop completely, tairanerani. Na oyo ominto ng'o bono, Eugene Wamalwa, those Eugene Wamalwa na Gachagua they are the same class. Omonto onde otanya korora okorama omonto nere na omonto okorokwa Kalonzo Musyoka, naro amo. If he can respond, he can respond in a very polite way. Naende omogaka oria is aged, nabo okomorora ng'a ere bono oturire. Okay. Igo nogosaba kwane ng'aki chitembele echi echise gokenda, ense yaito ekogenda buya, naende torachore abarai abaya ekero engaki eraike. Ah, abare.